Mabla ama mweleka kama mparo galo matari kwa rukuba galo panda chipato Noni mwana kama chero ni Jehova gachimelera pakayo noni mwana niko mwana mwana kama mteto pakayo galo matari rukuba galo na kwa rukuba galo na kutoka tundo wa iko tenda Jehova mtu mwachili baba idamini kiwa na mtu mwana mtu mtaka na jidora kwa hapa ni Jehova ndio ngosa na tutende bangeli za kucheza ndio kati nani mwana mwana baba wala kubangana kwa Jehova utibana mtiyana abakiwara tibana mtiyana abakubahura sibi ndogo bana mtiyana abamnanga tugora kusoma ndabekeza mita kwasha wipata ibuwanga bale abana dindwa mitani manga urari ko tibata bifika tena zumanga tutupata ni mchimo kaza tunala amen Chikadi chabatu shamuli cho. Jesu kuru yatsi zilo zolo kelele. Ote wajana wachikadi chila kubadi. Wachi mwana kitu wafana tatara mitwari. Ono bami mwami inji. Ene chibaliwa ono fa batu banji. Uko vebu wana na basazi bachifa. Maranda wako isumba panga. Yorufuna Jesu wabura wange nikala Israeli. Oburaywa shangolo dangona kirizi chinapo chensa tawa mugosi achasuka kaburi ne babenda udozi papedi zori ufrido chitsangera hango rashi unataiza namuri atendi hele taizo kuriori abera naseza kutenda batu bote shangolote rodengera zori totenda ngamoropa yo Jesu angu ufrido jenegereke Mimaruna chikapisi sakedi watu wachiwa umera pari ukamuzimu. Chato waita zori, kato nararuka. Rafunde dhane chidi zori. Karuruke mani nisongo chwa, nisongo sorana, nisongo chachu bote, nisongo jera na basazi bani na hai. Na wili basazi, nisongo jabani na babango basazi. Hamu nikusia chitu chudisia wa ushango ni watu. Chitu chine chanyaka ayo maropa, asinama na maropa. Limuya wa muntu ni watukua hapa nshangoni akutubira mzimu Jesu achitsa atidashangoni obasukobera bibiri yacu zingumburezo zitu oba kutobera muntu asafi muntu asaisi umabidai muntu asafi sunga muri wasa habe akitwa mtangalo da duruzuri katobera hoyo muntu ngori ukobona razuri bapfa basatsa dibori bayagaye bane babatu ene mune mtima botori iwe Jesu kisika yana maropa wa chichungua ako shuwe na bangu bane basarabeli ngori chumulanga wandi Abraham pete rinera tatenderi hapo obuchitara wanjene na kunutomya wafumbisiwa unufundisiwa wafundeza njira ya Israeli zoru vitamini bachota bapaseka nawe wala nabo ngandane chirizi dalubona ngandane chirizi chechawura muntu abana mtakani bale aongolera mwana wa mzimu sakoromo uri nabote bopiwao bamupiwa ngai
izi bangomo kwanga zile bangomo kwanga zile robona vanna navasadzi vevaritsauroi uroini chipiri kavavenda kwambiwi akuri chei mara rovavona vachisiya pere vaisiya makuita madhuru vasogera takandami ovonongera chimwe chiridzi chisafanachera ndikuendera minyori ni hungure zvamachironi nachimotochimweraka humurani ndava yamachironi ichiyama vamaropa niyabona hapo unopiriga tawani ya Golgotha yejesu akurerova atiri narine riyazvibona zvozvititana izvi ndichifana vaimbereka chii nyimbo zile za visavana na wasati tiponge kubana na zvivimbiri zvikurwane navafumakazi vane vatobvira zvoriti tiponge kurwane sabo mariya varusiya kupombe kanda jesu vachizviseka jesu vazivaoti hauyafanani navamwe vanhu kumakanga ngamumusa watakuri jesu ozura pasi akovabudza tipindiro Muzadzidura mukati yavamwe vantu matinazvitanga kuperekisa pane navanti akakuwaya vodzura hone vatimukokova chiima vatiraveretsa ndinga yahanina upiya vyasvika tiri najesu ene jesu wadzatorugoda ufunosvika tiri najesu atomurira atomurukura mavudzi yawe achikuruta murandi yakosi ngamitodzi uri kani mumurena uri pita tomona mufumakazi uri kuita minyapo pandanga iwangomugwita wamufumakazi ubva kure hori mufumakazi wohwana mimoya minji yamadhimunu niyakotuwa kayo nahanzi ndingazochiwanina rufuno rwavo ruchihura kutonimumbera urifomutazvii uri vape vone vachigwana yamaropa hazvina memba yagereka hazvina rova vachicha chafuni hana chinoita konyagera anabvimana vazuzvako narine vavhenga upi kutoinagiwa momwari vaodzinendindamusi madzinamoinya mutanda ahone otenekazvoshikuritengete ahone marinoshiotalangitadhuvanimari Poi chinyera chikati kutoli rumbudzana chikachopera ndivanikokoverera unokoverera vanji vanuna unotinambidza vanuna vava vachichimbira pazitaratani vachiri vati vachivakona vavana vachitatisa navasadzi vavudhe vevariti vachichimbirana navana vachisedzori hai anomufanira akasintenga mara avachera avachera mara ari muchitende chichipambana niyangakutya aufima chiratote navachiisema vita mara nechiko chiratote ene muntu
Amen. Ndio kula watu. Asitoni asone watu hawa. Mtu mwana. Ewe munene ungatibona ngatibona ngasimubone. Abini ni mwana wa mtimi asiponi mshamo. Obe kwanga kutia una miao. Obe kwanga mzimu. Obe kisiwa kaiwe urumba sobe. Ukotama ngachikisaka bungacho chichita batipite cha mzimu. Mwana wa mzimu. Wani kumtamanga babani bani. Na nalichoka kusamata hoyo. Abalinga wote mara hoyo wala baso. Mariko chapter 8 from verse 34. Uno Jesu akubanganya gogo na bafunzwa bawe amba nabo ari. Arali mutu achifuno ntsala murawo ngati hangwe ahwale chipambano chawe antevere. Afuna otonda buchiro hawo udo ulovisa. Aravisa ho buchiro hawo achitela nena makubo matipa udo buwana. Ngauri mutu zdo mufarisani achifuwa shango lote ngeno chiro wa muya wa. Yes. Buchiro rutonda hani. Why? Why bana? Zorupuna mtolo do bakanje. Ngawa pasi. Watonde nama na uchuba. Watonde nama tukutambura. Amen. Ane atonda uchiwawe. Dobuza. Kukutonda mananga. Maramia uchibote ya heleni. Asa kisina tuliza. Wegesa tukubichino. Usina susima jamani. Idraile ndawona ni mama. Ndigazo kubona rabeba kunda hachi chibanda hechi. Ibare. Uno Jesu akubanganya gogo na bafunzwa bawamba nabo ari. Arali mutu achifuno ntsala murawo ngati hangwe. Zili bali mwanamia. Ahwale chipambano chawe antevere. Afuna otonda buchiro hawo do ulovisa. Alovisa ho buchiro hawo achitela nena mapungo madipa udo buwana. Ngauri mutu zdo mufarisani achifuwa shango lote ngeno chiro wa muya wawe. Wamuya ni mutogoma. Yes. Ndiwone wewe wasizwe mutwafe. Sure. Ofa mutu chitelo no muya, zoro no muya wani buchabero. Ono yo muya ngabamo besa utogomere ndigone ne koko chibangwa ukamuo munono pikivasi munawa mkume. Achibotaba mkosi, obasikotaba mkosi ndamaya wawe kubungapana. Maropa mutu ono muya. Waiswa bregesto mofanira wine nge kutula bapu unyasa kupetrozi atumubona Lazaro wa babalela mweya wawe atimubona upya biterera Lazaro Lazaro bila Lazaro atore na pramara belele amen kama tusifanye kama tufanye upisitiro Praise God. Glory to Jesus. Ngauri mutu zdo mufarisani achifuwa shango lote ngeno chiro wa muya wawe. Uno mutu anga visamini cha urengurura muya wawe. Ngauri arenato nunyamba na amba mapungo anga rushakani urura mashandukwa. Nabaita zvivi. Atiruti kuisha kwa mashandukwa kwangu warine. Rushanduka rajazino zituna matongo rabe yanikani aturandini mtimane ramurapera. Rajena zikura mrazifuwa yarandini mtimane ramurapera. Bango baita izina zile bango banongora zile zorongana zandani. Mbangeni mzimu wanga chichirongana. Nirima shanduka rachingara mzimu. Aramana wangawangari haba mkara spotsi yanga. Bananga mumuna nikatakara na hato. Waita batu zishirarona. Nani bonongora mtumanga seya. Achibona zibungwa zawo zazibumba zashanduka zote zatobera koromo bamwe batobera nduzi bamwe bajamana wabo bamwiza kati abamwe bana bari mizimu yote ndaho mwana nishinyaga machutu nirapeleka ho mwana bamwe bahumbura wabo fakale mabidawa batobera bachwebelara batoli bisera zilagira ziwana ay man kumbana ya mzimu yafa ndazumtuka nodradakani atiami mzimu nchi omufanira off ngana kuna bero mzimu wabo ngana kuna bero mzimu sabuninga maha amen
Praise God. Glory to Jesus.
ushuma atusebapi nani siboni nabana bonena wetu kukoraro abazuli totirena na degree zawe ufanga utabanyeta ngamino tukamro mnawote abato ditirizi hechi abato muzo mzimuruga ho jili kutanga ziwa ubareni nipete ushuma Zomururo 7 from verse 9. Zonopera ndabona gogo lihuru lisako nubarwanga mutu lachaka na koro na mbeu na ndimizo loima lolibana na kurunoni na ngwana wabawambara kanzu chena bofara matari ya michego zwandani zwabo babizereranga itili huru bari uchidzi dia mudzimu washu otroka kurunoni na ngwana varuma vote vo vavoima votanga kurunoni na ala magota na zvila zvichiro zvila zvina vawanga zvipatuwo volivana na kurunoni varabhera mudzimu amen yebo akobona chipiri chejesu votashangoni afara choro tobandiye wawona nori vamakwimba vachirimo kana vamakwimba rorimo rori kuchina angipanda anipochipindi gokolela bona lofara mataraza amichero zandani zabo boni makazi boshimo boni makama mona baba sina mani hey ibani na beba afana basazi beba afo butwa nali ndeti bobali wali goje nane kwa roko babo bona la bantata gofara matara michero boti bachikora haleluya haleluya nacha tiwa msazi wawe kaninayo nabana batati bantu kudwatari mwana babana msazi wanga bana mara shambo mara hapa ronwa makara bomura utuko babu ane nasini kwa hana ya hana chikufa ya hana kuchira kuchikotala mara rawana maro uri nipeno utabule kwano ndokutachira bakupanga panotamura sabana bakale bebatamura baraza obatitibula sina ziyenda ziyambara bachifuka migumba mara fimbironi yawo modala nokutana ori dwanirarara ndumubona dwanirarara ndumubona ndamutamure achifana ndara chiachimachikunia bamwe achidoba situkutukwachidori azudzanye marokona mmono abona nazvakuva abona nazodzumbiwa nga mudzimu atalukanya na zvipiri zva mudzimu mwana miyanga tambura rutiufa tambura nasi mamachero ufe dobona niwehona marara watambura wogeomunanofisatana yavabudza miyamamiya outambura afanoriya tambura radziwa papala kamuri tambura nadzikesi zhinji marara makotambura muraro vobebeti chikeremechi yavabudza kutambura pano rutuku haange
Vabizereranga ifili huru bani buchidzindia mudzimu washu odziroka kulunoni nangwana varumwa votero vavoima votanga kulunoni nana magota na zvila zichiro zvila zvina vawanga zvipatuwo volivana na kulunoni varabhera mudzimu vati ameni zvirendo na rupenyo na utali na ndivuho na uhulishwa na manda na nungonga zvive zva mudzimu washu na lini na lini mumwe vavutubya vavutubiwa sanile vutubiwa mara vavana machudu vaona zvivana vabva havana vasidzana vane vapupa vapupa michero vasiya vahavo ezvi vavidzwa kambidzo yavidza abhurahamu avukati yamudiwa tarati odzura vona mara apaitile mikodzi yavo vasaipe namakuru wavo navahavo avongolipa ndamba namutumakazi wose araongolipa nokuvanga abhurahamu aye nanasi vahone vane varolipa vabvanga zvivana varichaubvanga dzikoro vabvanga zvivana vayanganda varina mudhubhidhani unditoverendira ndifu aringori vacho avaitendi vamwana navana vavo vasatendi marangandavaruhomzu uvidzvamambidzine navahavo ungoipa ungovidzero yandwana nazagiza ungoringedzoni ndingashava hana ndingaita hana unaitinela mugede Hemugende pandini yangu Ibabo kashabela hangu Wolo mdikodo upisa Shabani hapo wagumu Shauri shabenga ndamuti Wana wabenga ndamuti Sawa Kana zinga hapa so wachistolera Na baso barankondo penga Babo panaga tituli Chakwa chikoringa Nami ni chacho nukumege Jari nukune Nela mambili Satunga mpoti Na mnyamana Diona mtukana yetu Yungazi mwa bachaba bachabu mingoro Hawa chandele na mabudu na bachabu na wena Mwisho mlunga mbalikana wabu msaida Hawa na nalaka la Israeli Wambani wakutenda kwa tamera Mwana watukana babili wakimela Mkufuati heberu Muna hapana na ushibisiwe Mkaba jelisiwe Na wama heberu bone bane Na wabali na milayo Biwa wa Babylon Batenda urutupata Mwana hawa na 3 boy Na wibao kutona mizwa ya Bidea za Abraham kama masabati Na siko vitari Konibu uzagara chuanga na wakoma na wanga Zwe chikatori likiyo kano changu tono wati Mchumano unorari uko dhati mchikati Chimeba barabe yukuma Mchambiwa hapa kabubi ya luka supi Bayanise tuko Asete tumba tozi mbuwa Nawa Ganga faba songore mbuwa Batenda bono Banjiru ya wafumba na umadronga wafa Na wani bani na banjiru ya litala kutikono mwafa Eishi lijabu msiwana Mara ningama na machugari na chiwana Verse 13 Mungu wala magota pinuramba namne ani Na aba wambarongu wochena ni wanyuni Bavavi Ndamba naenda Mune wanga Shidiwanga iwe Enamba namne ani Havano ndivo voma kunguni mahuru Votanzwa vochenisa nguvo dzavo nga maropangwa Zone zvineva vodzura vorivana na kulunoni ya mudzimu vachimushumera masiyari na usiku nduniketwa yawe Uno odziroka kulunoni opata mushasha kavoni Avachadofa ndara Avachadofa dora Avachadogoronga dhuva na olipisode Ngauringwana irevukati ya kulunoni Idovalisa ya wafunza ndira ya uyazisimani zhamadi ya uchilo Ndego Awuchalisiwa na meni ya pandara Ubolisiwa watu basafi Kufaba chakudiva kubana Ende wana mkara hapo pecho wana mkebu Opa the young span Watu baswa Ukowona na watu baswa Bakara wosana zwaro Bakakuru wosana zwaro Ni mabiza boekera na matombo wa buzi Mara hoya ni akwema kwa nani Bakowona na tabani ya sioni
asihabala ndibeba kwakeze tilazindu zebena zitela zoli batokungwa hapa mugete wacho kungwa hapa na mugete mukungwa hapa marofa bathu bapambana ngazindiya bamwe bachitela pasi bamwe batwela tatu why mzimu pasi mzimu tatu mzimu ngakangora chisatana ngakapasi nabeni bashenge pasi anzi ngakangora chikristo yesivela tatu tanga titabera ushura mitodzi yabana nabasara chema satibone chakachambera nabonongoma echo chikundibana bakutsi achiya bana tutu arikuro arikani yakichereka akendizvi arikuro tendanu tobera omuno we hanukura chipinyu eba Uraka mbweni baba kwenda chikaze. Amen. Ndio waite chipambano. Unachawa. Abrahamu wana na kamera nyingi. Na watu wale washimane kwa wanje. Mara tendo ndo bachipambano. Ndio kikabe mtani wao. Alibali babo na zori. Abana watu kwa kutita tenda tunda. Atuma na sana. Ndio chuma Yeah. Not the good thing was on the yeah. Don't you know thing that didn't crack? Only the tap will be. Yes. I told you this as well. Yeah. I told you that I should have got a very summer. Don't know. The problem we open another one at the end of the I should not make it. Kamuona nangatauka ni tarawuka. Yeah. Azunanga kitu tani. Katu rote. Seta katu. Yo jena changu kisa mato. Kuri zilenga panda kani. Unaona chitu tena. Chitu kwa mwana chitu tena. Ngori kuri tunana mtunga naye. Araje chitu chowa naye. Mara wachi pesa. Utotulina sasa mwana mwana. Adana kumuna kurtia mara joto rani unataka kufanya kama na watu mnaona kitu unataka kufanya baba na bakaya paradise ndio na brava bakobora banyaganya batoto tabana beba toto sema ndio ndio kama zibwa pia kwa nani batoto wana munna wachimo chinae munaona mabuzima ubachitoria chamba na bwari bachika chamba na mungore ngachika tobe chikazona maprofita bale machira bakaita batanga bali hakuna dhiki bakulini mana koreni kaka zona maro kaka zona maro mbia zapatia bakata gamburi bajeba na wewe ni kwa kubanga hapa ni kizazi kubwa ni kwa kasi unaona kama ni ndio bali chache yeah neri kisa na sta kompani na dare ni kikachoka ara ta kubere na kasi itazo chini mgani ni kwa jia yeah tutaka panda hani atatu mara nasi chapano roke ndani sikombe na zuru ngasi msechanga watu wachitu cha sakarasa kwa kimera kujua watu pasa kuchituba au shughuli zote zingaita zuri watu wao mtani wao wachenje leo hiyo ya sasa kuna bana bataba na mtumunguzi hata mkuzi high test yeye ni kujua watu ya sisi hadi shamu mmeje yeye atabiri na kwa sababu gori mbele kwa Paulo stamula tiki oh kitini sana hele oya wa hashwa na babu zinganga na mumaine upi nikuu mara mio mtijao upi minutes mmoja wa kuunda hao hiyo pana kuendelea kwa hao ukiwa sasa na wao kwa ukale basi kuna mmoja ndio ni ngari nagazo nani ngari kwa mgora wa kujibora chiko dakai wa chiko tambu lakini chiko tambu ngani wewe soga sana na hiyo ya kamera na mwana
Kutse ngoke ngodobreni. Kaibe bese. Kwenye bulikabe. Nende kufunda kano lichira bila litenge. Ila bele michukumbele sori mzimwanga. Itazo lisoko familia. Sobe bele subiri. Auna mtobe kuomuka. Mtamze hindu yanga. Yono tobore twa mushamba. Ngaitani bipoyote. Zomama titaba na bamwe bali bawrowa. Amba uchiko bigera uchiro hauzo uchibanga kutangozi. Bemaruwa ni bata. Nem ngarukumezanya na ndiana mbagawa. Gamba naenda. Mune wanga. Chiti wanga iwe. Ene amba nanne ani. Havano ndivo voma tunguni mahuru. Votanzwa vochenisa nguo dzavo ngamarofangwana. Zone zvine vavodzura volivana na kurundoni ya mudzimu vachimushumira masere na usiku nduniketra yakwe. Unodzura ukakurundoni opata mushasha kavone. Avachadzofa ndara. Avachadzofa dora. Avachadorwa ngaduva na olipisode. Gauri mwana ire vukati ya kurundoni. Idovalisa yavafunza ndira yavo yazvisimani zvamadi ya vuchiro. Uno mudzimu dzokuruta matodzi yote matoni yavo. Gaminetsi kurundoni chitambura changona chadde. Gaminetsi kurundoni dzura changona chadde. Giava vachinga chirotora vachina kudhininga Gaminetsi guri chipituka na vakarani ashibe. Vafaranga dora ngati zvikati. Chete chikati guri chirari vatwa vachirayo kwega vatumwa navatoto avadhumukwana navona cheo. Vanokwanisa kunini. Avo hungura nonda kine chikati shamboni. Ngave nditendekera chipamwana chichanatsambiwa. Mara chikati chokoro. Tonight, that's why it's going to Fumusha. Guri Vanago. Wakati kumusha zori bani. Tukonde bani tumunoya mukuchati kama miachi. Abo musipima, mutwa sa divina bon. Kama mwana kiriji alidim. Na rabai nikachira. Ya utamana na zori ba. Kwa ndio mlenjo lindia kwa. Ripasta divima. Ripahanga mbiwa uchidipa. Na wangali machiri kobu. Na wafuna kwa tuwachiko tugamba na foto. Na wana wachipera kimseita pezi na wewe wasikuona tu ndio kwa tikisa na mtanga mara ni pasora so nompa sasa nompa sasa sana yatenda upa ya tangira mti murera ubuka sangoni lota ngofundo tero chinya marola na chitwakala nkatara otero ugaya bana obora ho uga bano mutinya shikana upana au wala na wakuntara karesa tsamana when hine baro ugaron kara orani batara ngondi bana watanga Zopera. Mara Jesu kondelera ugache mtukaho. Abia dada mungu sabu chwana leta mkondelera mungu. Mazulanga mungu. Yobia ndani chamba na mungu. Mtango kupita shisha iko na chwa. Chwana ula achila kuzie kakawa. Chwana kutama zuru kwa mungu ameni. Alisteni ni. Sisi kwa wama. Sasa na mgipo. Ndio wako kwa mkamaji wao. Na mchwenda mtimu wa pesa ndio ile kazi ya Mungu bega na mkulimo wa kulima kifia yao. Chomba zuri oro bega ngamuta wa wala Mungu. Ngabo kama ngafuji kishwani. Usitake tangu na mtama. Kwani nasikia mtume. Kuna tabia ya Mungu. Amen. Kombe na nani toto Zuriyanko fara bichipimi derecho. Ufanye mama ngamatia mwana kubasa kichipimi.
Baba zunguluza pala. Ulichini chipele tunachako chini chini. Siko bali sasa break zunguluza. Basi bila sasa. Angelo kulichela ukutaka mikosi. Wale kutulichela ndio tunanga baasi wale basi kwa baba wale. Mavia watu wafao ndani kutulichela tunanga. Ano umurumeni. Au mimi wewe. Wase zazuri nani nichifanyike nani? Nani mtofauti kugaita? Hapo basi kwa wale. Ofa tipobe kwa. Na tukuna nzanga. Tena alichishura nazo. Ungabayo na mwananga. Domo yani ngaya machanga chao. Zori nini kasitendo ufasaba hachibera kwa sababu. Na sindo zipo zopera. Saina! Wako mbura mingo. Utena ulo ni. Amanya kangu kwa shibi. Kutu watu nyogo tulalo tetafuta. Mara jibi. Kewa mwana tuzote chibu. Angora zibi. Nichipili cha mbili ya mungu. Asi kutendo panga nungu ndani. Itumu usonga mungu kari. Kuna umre umu nazoni. Wani za mungu. Watu kwamba. Unashikitini sikutia ambao hapa. Kani tuma majibu. Tena. Ngorupila sambiyu. Saburiwe. Zubugereni ya. Sambiyu. Sabuduna nkuna gawa. Zubugereni ya. Zina mtu makato pika zuyozo dikani nichida. Atusiki ya. Atusiki. Zondi muti chichana. Kulichugua. Chawakari chibantia nacho. Chaka nifana. Não tinha barulho da multa, ele cobrava da multa, ele achava na macroa, chegando de olho na mochila, lembra que era tudo calmo, balso era nome, mas tinha na tempo tinha uma cor para cá com guaba, tinha que falar, mas ponhava ali nem como, ponhava ali como não trabalha na discussão, me tenta agora. Já não se dá uma pequena na rotina. Guarda. Por não vai trabalhar. Como não era? Como mudar tu não tem. Vai de pé no mundo. Ai, isso não é nada para ninguém. Fica chopera do comer. Muita tivesse cara. Vamos ficar de tiro, vamos ficar de tiro com uma 100 reais. Vamos tirar uma 500 reais. Mas tirou uma 5 reais de ganhar. 50 reais. E não vai ter essa chuteira. Quando nós vamos tomar tudo. Vai se tomar banho na tua Tudo babado na bola de zote maruko vijari gonga huku maruko alikovu tumtolera tambo urana na chivua kuseza date turukudu wani utojua ni paka tuwapano mudeni ni mufano ana ni kumjia kana wazura uzi wa tosina na mungu wewe kila fulani rufu wetu wa huku mjia ujia ufitu wana wakati usina na mungu hapo sokoto Agora o time não tá bom, já vamos participar. Ele bebe a traína. Vai enganar o cuia babadani, que eu tô vendo um jogo de uau. Vamos pagar de justiça. Eu não vou nas vinhas, eu não vou nunca mais. Vai! Eu não vou nunca na banda do carro. Eu não vou nunca na bastante do carro. Eu não vou nunca nas esquerdas do carro. Você não tem que fazer não tirar calma Zori. Vai só bem no dia vai na becola. Ele cara na banda da tia ngai. A gente então se quer ver sabor dia e coisa já se tinha por na minha. Mas agora não me do ambíbia. Por ambíbia ngai entender. Ambíbia ngai não. Já.
uzwa utapeli usalilunga tho ngori womu niyajiana womu yapela mana womu nabasana wati akule wati auresa ete so wala namano ahora daima nechkorira chitabambo ono mantatala para nechitabambozi nechkorira Akomitsana bana madzinga usibitsana bana mababu uidam Kichiri tsangana Ingana chimoti kumastana bachifa mubuleni walitaduru babona saboni babona sibuzitu Kana Waisraeli uchimbira mwoyo kuti usina chenga chine chatahara vachida zvitakara vachida mwari nekuwa usiku kulala havana zvinoi zvakidima vachibhata vaitana mibari yakuzvibata Jehovha kunyagoburisa kuti kachidiwa zvosarira bani uri kamutsa Kwenda yakateka nacho ndavamwe vachikufanana pananga nadzinyadzi dzavo dzichigwarisa vakasvikaona nezvinomutsiya nani ndiva zvoda ndingafinote riyasiyana naungaringa ndavayamugete ndingasitereetoleiti mara ndinofa Guru yang sering Nara kapela njeni balunga zukuka batopa ngaminya umuli wa muya ngoni wonoma upine ujaba baba bisa ujaba kwa taza ba kama ni one mistake ndio nabali baba kuchura baba kushimira ni chechi chibanda harati mwana mwenza ndio kumtukana ndio kaita Imani borara tuna na sera kukura na katina kama sokoni na watia baba basi kwa chukuru na kwa matendo baba wote basoma ngoro usiga batendero panda wanele kukuni madogo tongo rani kama tatendi nani no mai kuna someone bona share na maziki Semua Abraham maisara Nikoli muwa kusuru Nikoli mai makasi chance Ro falwa poba Ritendele kusuru kari chipare chipama kusuru kamatawala Nuno bazino kuya Simwanga na unisa kuya wana matokono vela kamuchiwa kusuru kama Yamwali chalitendele chichina Simwanga rolamba na bashina kukunyashika Komana na baratu Simwanga Rikopepelezi wakaipilano Kaka usalinanya aneza rwamurano Simwanga na rukera Kani bakeze Itanuru mwanamwaja sese Galushikatika mupeleza Awelani zuibini neruke Kwa nirubezika mazambuya Walala ukabatu wachipelera Mwazote kama hamwe Kama umre ipilano na wachia wengi Zao Zazina ni uwani na mdana wakipesa Amen Yes, Lord.